Романпа Валерийӑра вӑй ҫӑлкуҫ пекех тапса тӑрать. Ӑшӑлӑхпа, юратупа хӑй енне тыткӑнлаҫҫӗ вӗсем ҫынсене. Вӗсемпе калаҫас та калаҫас килсе тӑрать. Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсӑн регион шайӗнчи тапхӑрне хутшӑннӑ чухне йывӑрлӑхсем пулнӑ-и? Мускавра пурӑннӑскерсем мӗншӗн пысӑк хулана пӗчӗк ялпа улӑштарнӑ? Нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӑмӑр ӑнӑҫлӑ ҫемьепе. Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс сирӗншӗн текех ют мар ӗнтӗ. Регион шайӗнчи тупӑшура эсир тивӗҫлипех ҫӗнтертӗр. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр-ха ку тупӑшура? Пурнӑҫра вот пӗтӗмпех интересный япаласем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Эпир юрататпӑр ҫӗнӗ япаласене веҫ изучать тумашкӑн. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнсах прям пӗтӗмпех пӗтӗм япалара участвовать тума тӑрӑшатпӑр. Ҫав пек момент пулнӑччӗ. В общем, эпир ҫитме пуҫларӑмӑр та пирӗн темлескер костюм валли япали ҫитместчӗ. Вара эпир вот сразу кулянса кайнӑ, унталла мӗнле халь вот кун пек пӗри теприн ҫине шаннӑ, тепри кун ҫине шаннӑ. Пурте пӗр-пӗрне успокоить туса, калаҫса и ҫав япалана эпир переход майлаштартӑмӑр. Камерӑпа пире ун пек нихҫан та ӳкерсе курман. Яланах хамӑр хушӑра свободно тытнӑ эпир. А камера ҫакӑн пек мӗн тусассӑн эпир кӑштӑках хумхануллӑ пулчӗ ӗнтӗ, но эпир все равно хамӑра кӑтартмарӑмӑр. Утӑ уйӑхӗнче тата сирӗн Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле хатӗрленетӗр-и? Хатӗрленетпӗр. Эпир кашни эрнере ҫӳретпӗр Шупашкара. Виҫӗ кун халь кайнӑ, халь татах чӗнеҫҫӗ. Ҫӗн ҫынсемпе паллашатпӑр. Пире валли вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Эпир ачасене те пӗрле илсе каятпӑр. Вӗсемпе интереслӗ пӗтӗм ӗҫсене тумашкӑн. Вӗсем пире, ачасем пире хавхалантараҫҫӗ. Эпир вӗсем ҫине пӑхатпӑр та, и пирӗн пӗтӗмпех тӑвас килет. Питӗ нумай юлташсенчен, вот тӑвансенчен пурте прям саламлаҫҫӗ пире, лайӑх ыр сӑмахсем, ӑшӑ сӑмахсем сунаҫҫӗ. Соцсетьсем ҫинче питӗ нумай поддержкӑпа прям пурте ҫыраҫ. Вӗсем пире шаннипе, вӗсем пире ӗненнипе пирӗн тата вӑйлӑрах Чӑваш Енре пирӗн пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр тесе шутлатпӑр. Пирӗн вӑй-хӑватсем ҫитеҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Злата Александра Анастасия тата Антон, сирӗн ҫемьере хамӑрӑн ача тата ют ача тени пӗрре те ҫук. Пурне те пӗр пек юрататӑр. Мӗнре-ши вӑрттӑнлӑхӗ? Вӑрттӑнлӑхӗ чӗрере пуль ӗнтӗ. Ҫынран килет. Эпир хамӑр пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ те, ман мӑшӑр та. И яланах эпир ӗмӗтленнӗ пысӑк ҫемье пирки. И ҫавӑнпа та пирӗн чӗре питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа эпир вӗсене пурне те юрататпӑр, пурне те Вӗрентме тӑрӑшатпӑр, пурне те пӗр пек юрататпӑр. Питӗ нумай ыйтусем ҫавӑн пек ҫыннисем калатчӗҫ ӗнтӗ, что вот сирӗн унта кайран пуҫланать, хӑвӑрӑн юттӑ тесе. Ютти или хамӑрӑнни. Эпир ун пекки курмастпӑр. То есть мана ҫынсем ҫавӑн пек калаҫ хам, юлташсем или кам та пулсан вот вӗсем сирӗн ведь-ха все-таки илнӗ ачасем, илсе килнӗ ачасем тесе. Пӗр разница та курмастпӑр эпир. Потому что вӗсем, во-первых, пӗчӗккӗ вӗсем ачасем. И эпир малтан илсе килнӗ вот виҫҫӗшне, кайран Турӑ пире пачӗ хамӑрӑнне. Просто ҫав разница ӗнтӗ сӑмахпа каланӑ чухне анчах. Вӗсем пурте кашни хӑйне май евӗрлӗ, вӗсем пурте питӗ хитрескерсем, пурте питӗ маттур вӗсем. Вӗсене самый главный вӗрентсе ҫех пырас пулать. Пӗр ачана усрава илесси те тем пек пысӑк та пархатарлӑ ӗҫ. Эсир вара тӳрех виҫҫӗшне хӑвӑрӑн хӳттӗре илнӗ. Ҫак утӑма тӑвасси сирӗн мӗнле ҫуралнӑ? Эпир малтан паллашсассӑн питӗ ӗмӗтленнӗ пысӑк семья пирки. 10 ҫул хушши пирӗн ача пулмарӗ. Вара эпир, ну, эпӗ питӗ вӑйлӑ пӑшӑрхантӑм, кулянтӑм. Мӗншӗн-ха ҫав пек пурнӑҫра пулать? Мӗншӗн-ха эпӗ анне сӑмахне илтейместӗп, ача сассине илтейместӗп пурнӑҫра тесе, мӗншӗн пулчӗ-ши ҫав пек тесе больницӑна та ҫӳрерӗмӗр, пулӑшмарӗ. Вара темле ҫав пек чей ӗҫсе шутларӑмӑр ача илес тесе. Вара кайса вӗрентӗмӗр хулана, Шупашкара кайрӑмӑр, вӗрентӗмӗр те школа приемных родителей. Вара пире документ пачӗҫ. Документпа эпир карӑмӑр детский дома. Мӗнле пире кӑтартрӗҫ ҫак ачасене. Эпир сразу юратса пӑрахрӑмӑр сразу пирӗн чӗрере темскер пулчӗ, темле туйӑм ҫуралчӗ темелле. И сразу эпир вӗсене илсе килтӗмӗр. Ну, эпир малтан шутларӑмӑр, пӗр арҫын ача, пӗр хӗр ача суйлаппӑр тесе, шыраппӑр тесе, а кайран пире каларӗҫ мӗн тесе, тепӗр пӗчӗк ача пур тесе. И эпир вара пурне те юратса илсе килтӗмӗр. Кименне тӑххӑрмӗш ҫулта паллашнӑ пулнӑ. Пӗр-икӗ ҫул, наверное, эпир тӑрӑшрӑмӑр кил-ҫурт тумашкӑн. Вот, кил-ҫурт тунӑ хыҫҫӑн эпир вот ачасем пирки ӗмӗтленме пуҫланӑччӗ ӗнтӗ. Вара уже ун чухнех мечтать тунӑ пулнӑ питӗ вӑйлӑ. Пысӑк ҫурт тумашкӑн, чтобы ачасем нумай пулччӑр. Пирӗн эпир семьяра тоже виҫҫӗн. Арӑмӑн ман мӑшӑрӑн тоже вӗсем семьяра тоже виҫҫӗн. То есть эпир нумайӑн ӳснӗ. И может ҫавӑнтан пире передаваться тунӑ вӑл. Вот ҫурт лартрӑмӑр ҫам пек курап мӑшӑр ман тоже вот ача ҫуккӑ пулмасть та пулмасть эпир калӑпшке больницӑсем тӑрӑх та ҫӳрерӗмӗр унта та кунта та нумай вот вӑхӑт иртрӗ. Курап макрать тоже хӑш-пӗр чухне кӑтартмасть мана, что макӑрнисене ӗнтӗ пӑшӑрханать. Эпир арҫынсем может пӑртак ӗнтӗ ҫӑмӑлрах относиться тӑватпӑр ун патне. Ну, кӑтартмастпӑр ӗнтӗ ытларах. Ҫӑмӑлрах тесе каламас, пирӗн тоже чӗресем ҫам пекех. Вара темле ҫам пек эпир. А чӑнах вӗт ҫам пек пулать вӗт-ха. Айда чужой ачасем пулмаҫҫӗ. Пин ҫам пек пулнӑ. Эпир айда тӑватпӑр ҫам пек чӑнах. Пӳрт пур, ӗҫлеппӗр тесе. Слава богу, сывлӑхсем позволять тӑваҫҫӗ ҫамрӑк пока тесе. И пӗрремӗш встречӑранпах пирӗн вот ҫам пек прям темле питӗ прям чӗрере шалтан мӗн питӗ килӗшрӗҫ. Все, и эпир вара пӗр шухӑшламасӑрах пӗтӗм мӗн документсем тумаллисене епӗр-тепӗр пуҫтартӑмӑр та, и вот ачасене килтӗмӗр те, и шӑп ҫав моментран мӗнле ачасем киле пирӗн килчӗҫ, пурнӑҫ просто ҫакӑн пек питӗ вӑйлӑ прям хӗвеллӗ ҫаврӑнса ӳксе веҫ улшӑнса карӗ прям сразу. Манӑн та и мӑшӑрӑн та. Пӗтӗмпех веҫ улшӑнса карӗ те веҫ пӗтӗ лайӑх. И, видимо, унӑн хӑйӗн те уже шухӑшӗсем, наверное, отпускаться турӗҫ те пуль, скорее всего, мана кажется. И вара тавах мухтав Турра, пире Турри пачӗ ҫав пек Златочкӑна пирӗннех. Роман тата Валерия ҫемьен ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Вӑрттӑнлӑхӗ пирӗн юратура, пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗр-пӗрне любой вӑхӑтра мӗн те пулсан сиксе тухсан поддержка пани, пӗр-пӗрне ӑнланни, шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнни самый главный. Ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ пирӗн иксӗмӗр хушшинче вӑл самый главный ӗнтӗ, наверное, шутлатӑп, на самом деле вӑл ӑнланни. Малтан эп шутлаттӑмччӗ, вот арҫын куна тумалла, хӗрарӑмӑн куна тумалла. Ун пекки ҫук, наверное, ун пекки ҫемьере пулмалла мар, мана кажется. Вот когда эп ҫав япаласене ӑнланса ҫитрӗм, пулать ҫам пекки, что эпӗ кунӗпе если каннӑ тӗкки, арӑм ман унта ӗҫленӗ пулнӑ, то картошка шуратса хума, апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе хумалли ма упӑшкан тумалла мар. Эпир ун пек пайламастпӑр нихҫан та. Эп каламас, эс ун пек сан ҫам пек тумалла, эс хӗрарӑм тесе. Вот ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ, наверное, скорее всего, ҫавӑн ҫинче пуль. Ну и ытларах ӗнтӗ мӑшӑра вӑл все-таки чечек вӑл хӗрарӑм хӑть тем тесессӗн те вӑл питӗ ҫепӗҫ создание ҫын пек эсир пирӗн чечексем эсир. Вот. Шӑварса тӑмалла тенӗ пек, ялан хитре сӑмахсем калас пулать, ялан подчеркивать туса тӑмалла. Эп шутлатӑп, что если хӗрарӑмӑн настроени лайӑх таки, и упӑшкан та настроени питӗ лайӑх. Эсир малтан Мускавра ӗҫленӗ, унтах пурӑннӑ эсир. Мӗншӗн пысӑк хулана пӗчӗк ялпа улӑштарма шухӑшларӑр? Мускавра лайӑх, Мускавра ӗҫлесе илме пулать, Мускавра тем те тума пулать. Унта возможностьсем нумай, но чун все равно туртать ялалла. Анне патне, атте патне, ӑҫта эпир шкула ҫӳренӗ, ӑҫта эпир вылянӑ, ҫавӑнталла туртать чун. Сирӗн ҫемье пысӑк, ачасене ура ҫине тӑратма вӑй-хӑват та ҫав вӑхӑтра укҫа-тенкӗ те кирлӗ. Хуҫалӑх тытса тӑратӑр, сирӗн лавкка ӗҫлет кунта ялтах ӗнтӗ. Нумаях пулмасть тата Шупашкарта илем салонӗ уҫӑлчӗ. Тата мӗн енӗпе малалла аталанма палӑртатӑр? Малалла эпир салонпах ӗҫлесшӗн, ҫӗнӗ направлени халь ӗнтӗ суйласа илтӗмӗр, ӗҫлесе пӑхасшӑн. Магазинпа, торговльӑпа нумай ӗҫлерӗмӗр, 13 ҫул хушши. Мӗн те пулсан ҫӗнни туса пӑхас килет, лайӑхрах пулать-и. Ачасене хулана илсе каяс килет, унта кружоксем нумай, развитие парас килет. Садик та унта ярас килет, унта мӗншӗн кружоксем, плаванисем пур. Пирӗн Саша питӗ лайӑх вӗренет, английский вӑл направленипе эпир ярасшӑн. Шкулта вӑл вӗренет кунта, чи пӗрремӗш туса пӗтерет те пӗтӗм урокӗсене ИКЦ ларать. Вӑл пирӗн отличница, ҫавӑнпа та ӑна хулана ярас килет, чтобы вӑл вӑйлӑрах, нумайрах знани илтӗр. Ну, хулара, мне кажется, все равно ҫав ытларах ачисене валли. Вӗсем пирӗн кашни хӑйне май разный, ҫавӑнпа вӗсене эпир пӗрне может каратене, теприне может танцыне, вӗсем пирӗн пурте питӗ движениеллӗ ачисем. Вот. А дальше уже посмотрим ӗнтӗ, мӗнле пулать. Темӗн тума та пӗлетӗр, Валерина вара ТикТокра час-час курма пулать. Унта сирӗн 20 000 ҫурӑ майлӑ подписчик. Вӗсене тытса тӑрас тесен видео та нумай ӳкермелле вӗт-ха. Ӑҫтан вӑхӑт тупатӑр? Характер пирӗн, мӗнле калас, спокойный мар эпир. Ирхине тӑнӑ, яланах мӗн те пулсан тумалла. Движени тумалла, ҫанта каймалла, пин уже план пур. Ҫывӑрса выртмалли ҫук. Пенсие тухсассӑн ҫывӑратпӑр, ҫавӑнпа халь вӑй пур, юн вӗрет, ҫавӑнпа ӗҫлемелле, тумалла, пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрмелле. Эсир ҫак мӑшӑр ТикТокра ларнине мӗнле йышӑнатӑр? Мӑшӑр мана питӗ килӗшет. Мана питӗ аван, питӗ килӗшет, потому что эпир за идею эпир ытларах. Питӗ, ну, эпир мӗнле калас пулать, ҫавӑн пек ҫӗн япала что-нибудь придумать туса, ҫавна пурнӑҫа мӗн туса хавхалантарса ямашкӑн, вӑл вот, наверное, пирӗн чунра, что ли, вӑл. Придумать туса весь ҫав япалана, чтобы ӗҫлеттерсе ямашкӑн. Вот вӑл питӗ лайӑх, когда особенно питӗ килӗшет тогда, когда ҫынсене килӗшет ҫав япала. Вот ытларах ҫавӑн пек мӗн калас пулать. Когда кураппӑр эпир, что мӗнте пулсан, если эпир тунӑ таки, ҫав япалапа если ҫын усӑ курать таки, кулса, савӑнса, вара чун савӑнать. Салам, туссем, салам тата обстановочка по кайфу сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене социаллӑ тетелте илтсен тӳрех Валерия пулнине пӗлме пулать. Мӗншӗн шӑпах ҫак сӑмахсенчен калаҫӑва пуҫлатӑр эсир? Кашни ҫыннӑн хӑйӗн изюминка пур, ҫавӑнпа манӑн салам туссем, обстановочка по кайфу эп шутларӑм, мана вӑл питӗ килӗшет, ҫавӑнпа та кашнинчех видеора эп ӑна калатӑп. И ҫынсем ман ҫине пӑхсассӑн пурин те настроени хӑпартӑр, манӑн анчах мар, пурне те настроени передавать тӑватӑп интернет витӗр. Медаль енлӗ теҫҫӗ видеосем айӗнче сире кӳрентермелли сӑмахсем те час-час ҫыраҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсене эсир тивӗҫлипех хуравлатӑр, ҫапах та чӗрере йӗр юлмасть-и? Кӳренчӗк ҫыракансем нумай, хейтерсем теҫҫӗ вӗсене. Вӗсем ҫырнипе эпӗ пӗртте те кулянмастӑп. Эпӗ шутлатӑп, тӗнчере питӗ нумай ҫын. Кашнин хӑйӗн шухӑш, кашнин хӑйӗн сӑмах. Ҫавӑнпа та эп пурне те пӑхатӑп и чӗрере ман ним те юлмасть. Эпӗ, наоборот, кулӑш туса яратӑп. Ман мӑшӑр ТикТок снимать тунинче эпӗ ним япӑххи курмастӑп. Вӑл пурне те настроени хӑпартать, во-первых. Пур унта питӗ полезный видеосем те питӗ нумай. Манӑн мӑшӑр патне комментарисем ҫырнисене ман мӑшӑр хӑй питӗ маттур, хӑех вӑл ҫырать, хӑех вӑл отвечать тӑвать, пӗтӗмпех кулӑш туса ярать, потому что унӑн видеосем только настроени хӑпартмаллисем и полезный видеосем. Ҫавӑн пирки питӗ ытлашши кулянмастпӑр эпир. Калӑр-ха тархасшӑн, вот сирӗн ҫемье мӗнле тӗллевпе пурӑнать вӑл? Пирӗн дивизи, ҫемьен дивизи пирӗн яланах малалла, яланах юратупа пурӑнмалла пултӑр, яланах пӗрле калаҫса, канашласа, ҫемье ҫавӑрса, ачасене пысӑк ҫула кӑларса достойный аттепе анне пулас килет. Тата ман каласа хӑварас килет, пурнӑҫра алсене усса лармалла мар, яланах ӗненмелле, пурнӑҫра асамлӑх пур. Мӗн шутлани яланах пурнӑҫланать вӑл. Самое главное ӗненмелле. Питӗ хытӑ ӗненсессӗн, поддержка пулсассӑн, пӗр-пӗрне ӑнлансассӑн пӗтӗмпех пурнӑҫра пурнӑҫланать. Хам енчен хушса каласшӑнччӗ ҫынсене пурне те. Пурте эпир ирхине вӑранатпӑр, тӑратпӑр, пурин ҫине те пирӗн ҫине пӗр пек хӗвел пӑхать. Мӗнле ҫанталӑк пур, ялан кашнин веҫ пӗр пек пирӗн. Кашнин возможностисем пурин те пӗр пекех. Кӗвӗҫсе ларнипе аякка каяймастӑн. Вот пулаҫҫӗ ҫавӑн пек хӑш-пӗр чухне кӗвӗҫекен ҫынсем те пур. Ман хам енчен калас килетчӗ. Кӗвӗҫсе лармалла мар, кашнин ҫине хӗвел пӗр пек пӑхать. Ҫывӑрса выртмалла мар ӗнтӗ. Тӑрас патте ӗҫлес пулать. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Ҫавӑн пекех ҫӗр тенкӗренех ӗҫлесе илме пуҫланӑ вӗт-ха. Ҫавӑн пекех вунулттӑранпа ӗҫлеме пуҫланӑ пулнӑ. Нихҫан та ун пек ой, сейчас питӗ нумай укҫа ӗҫлесе унта каяп, ун пек ун пек япала преследовать туса ларман эпир мӑшӑрпа. Пир эпир за идею пулнӑ ялан. Ҫав япала пире постоянно килӗшет. Ҫавӑнпа эпир ҫав япалапа хавхаланса тӑраппӑр.